Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lena at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Rose Ann Confieso, Imelda Velasquez, Corazon Balaan, ken Jasmine Rivera. Nanay Merly Pasqua from Philip Pasqua. Lakay ko ani Jonel Daraway. Doka kan Daraway family kan amin akakabsat ko nga OFW from Marjorie Doka. Mama Nida Inang Leti, Daikyong, Jeremy, Brenda, Anami Alma Cangeline from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Makablaawan pa iti manangan kan Villanueva family, Daglezi Valdez, Lorelyn Silapan, manangan, Johnny, June, Jason, Jerry, ken lakay ko ani Ador manangan ti Rosario La Union, from Yara Asiana manangan ti Doha, Qatar. Manang Mary Grace, Gigi kan Annabel ti Hong Kong, from Mary Joy Nonan ti Basca, Aringay, La Union. Lamberto Pasion Jr., happy birthday Leslie May. Makablaawan pa ni Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Ramon Isabela, from Linda Pasion ti Kuwait. Joner kan Lily Rabanillo, Havonillo family, kan amin ataga Arzadon, San Manuel, kan Alibang Season, Pangasinan, from Biyaheng Brangtlesam. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West,
Cagayan Valley. Gabriel kan Abdiel, bakit kwa ni Josephine ti Maligaya et Tiaga Isabela from Nomer, Soriano. Belated happy birthday kan ni Audrey from Juliet Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa ni Ramir Fetisanan and family. Parents ko di Tabagong Sikat, San Mateo. Uncle Cinti ti Paracelis, Auntie Dora and family ti Gagayan. From R.D. Padilla. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas. Sapay la kumata kanayon kayo nga adda itinasaya at akasasaad adanunan to'y surat ko. May saak nga avid listener dahito a drama, uray idi may patpatangatang pailaang iti radyo. Ngam ita taaddan iti YouTube, kay kayat kumanan, tamakadengagak kadagiti maidram-drama apadas, uray sa dinuman ti ayan ko. Malaksid ang mabalin ko pa'y asublyan, dagiti jak mangagan no kasparigan. Ilingad naklangan man ang itinagan Alena, taga Zambalesak, ngam nabayag anag naedak iti lugar ti Kailukwan, iso akayarigan na may saak maten nga Ilocano. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko ma, tamapili mat ang maidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon Lena, ay na. Nasaya at mat. Kunak na madamdama ka pa ya sumangpet, tako namat nga ag-overtime ka. Malpas ko mo tinjar aramidag. Isa husto mo na di 3 oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, mabisin ka nun. Nasayat mo ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't mabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta ya. Kahit ayan nga rodan ni Louie. Adan ay, tisilid na. Nasayat nga rod. Ala, mabit lang. Tayo nakagpalestap no, makapangantamotan kat ni Rabiin. Sige nga rod, tagid asara ko. Apag huston to, inton makapalas ka. Aywan bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, nonya ti kasapulan nagatangan para dito balay. Kan kastamotan iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyakton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang ti nasweldo ka para gastos tayo. Aging gainton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata adda, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mo't daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan tauray kaskasano, saan tayo ang makamkamtod. Sana kaskadagiti da dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbay amaalada. Ay, sa bagay mo't kit di Di na ngamin mapampanunot mo. Wala maturog kakit din. Tapno makainan na kamutang. Daddy, Domingo ita. Saan tayo kadama pa nagpasyar? Saan man anak ko? Nga mapandayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rod adumagas tayo matidya ayan da lolo kan lolam. Tani,
Medyo nabayag mo't basita na ditay nasarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo ten kada lolo kan lola. Sige, mapan ka nga rod agdigosan anak, tapno makasukat kamutan. Ibagam ka ni mamim, adarasan na tagin now, tapno makaruwar tayo mutan. Wan, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo rikaw. Mailiw kami matan kaniluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At na ngamin inasikasok ka dagiti kalabas. Kano daddo ma? Kaya't kumati aginan na tong galawan trabaho. Sa bagay. Kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang mo tatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae ni ti trabaho. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Di supay abay bayadan yaw. Kagangay na atatang. Well, nagamno umanamong kayo kumaiti singasing mikan ni nanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumamot ti maimpad yaw. Apag baybayad yu iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Nakababain mo't makilublubon kami pa lang dito'y tatang. Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina nang yutitaw. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang, ibagam ko nila ta dito'y kayong ngagnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talukuyok manin nila na tatang. Talaga, mabait niya na makikabalay kada kayo kan ni nanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emmy. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Addan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawak. Ngam apaghusto laeng ti masusweldo na, para gastos mi iti inaldaw, kan para iti panagadal ti anak mi. Saan akas ka dagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biyag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan mo't ket diti makunak kadakwada, tanasisingpat damet anak ikamaangak. Agingga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag a pagsasaritaan da. Kadijay ko na yung importante nga ibagayaw nanang, tatang. Naimbag sa imay karikaw. Di nanang mula nga hindi mangibagakan ka. Imbawag ngamin ni manong mo idirabi Kung kumustaan na ka, kastamot ti trabahom. Di imbagayo ko mga ijelat tasigod at ipagtrabaho ang nanang. Isumot ti kunak. Kat padpadamag na. No kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, nanang?
Enrico, kaya't nakamutatulungan di kabsat mo atap no sumaya at di pa nagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adakkel ti sweldo may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon nanang. Kasla kayat ko dahita nga idijaya ni manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamat tinati pamilya yo. Sige ta, ibagak day ta kanila na tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao, barang sumaya at mutan di panagbiag me. Malanga road, ang lukuyom di sa awam. Amok apalubusan na kadayjay. Anya ti makunamiti idijaya kanyak ni manong ko, Lena. Mayat no mayat, ngam maiyadayukan akada kami. Kasta talaga. Masapol nga agsakripisyo tayo, no kaya tayo alumong ti panagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka. Iti damo lang dahi tabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak ba't kumakayat tayo madayo ngam? Sayang ngamin di oportunidad. Para dahi iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay. Isa pa nga asim, tauman nugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita, iti kanitong agtrabaho akon iti abroad. Nakapagsarita kayo ka din kani bakit mo, Rico? Wananang, kinasarita ka na imbag may papan iti jaya kanyak ni manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkadwada iti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema da ita? Di iyakar mo edad di ti balay. Kailala ti pag-abang yaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati maitulong mikan ka. Yay saan kayon nga agabang. Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day ta ni Lena. Dua kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampantimot lang ti panunot ko amang panaw kadakwada nga agina. No dada iti poderiyaw, nanang. Iso nga road, ti kungkunak da ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni manong mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, iyalis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan nga ni manong ko, Lena. Ag-flight ako ni Timabiit. Talaga nga inyapura ni manong tipapan mo Kat masapula makaalis kayo mutan iji balay da nanang sakbay ti flight ko. Anya nga rod ti maramidak. Uray mabainak. Masapul amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rumbo nga pagdanagang bakit. Amumot anasing patag iti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo agnad iji balay.
Ornungan talaka nun ti pag-abang tayo dito eh. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang araw din tapno makaalis tayo adagos iji balay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras ana iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabroad naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko ma, awan na aramidak idi imbaga ni Rico, makipagnaed kami kanong nga agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw anak kaakar kami iti balayda, nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabroad ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na, kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapul a makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin, aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo ni ti anak ta? Nasayaan kami, Matriko. Kumusta ngayon matipan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan makunak, Rico. Tanasingpot dangagpadpada. Nagragsak garo di anak mo. Taadanda tatang akad kadwami. Kan ado ti kaayayam na ditoy. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangrugin nga gipatuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaat mo't na mababain akong kadananang. Bayad nga minti saan mo apa nagipagpatulod. Isuda amin ti agasgastos di ti balay. Sana bale. Ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada ngamin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no. Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Tay sulangan ti mangtid iti allowance yung agina. Anya? Di ka agdanag ta ornungan na kanumot dagiti ipatulod ko a kwarta. Tilaang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang kuna kano ti dadduma. Apay ani nanang pay. Awan ka di pa nagtalagyo kanya? Saan mat nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urnong iti sweldok dito abroad. Di ka kano agdanag, ta saan na agastusan ti ipatulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan mat niya agsaksakit tinakam na. Katanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldong. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mat ti allowance yo nga agina. Apayan bakat? Nakasukat ka mat? Papanam? Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala.
Rumbang kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga rod, asyak ti pangipatuludan na, tapno matulungak ni Lena nga agurnong. San abalay ta itod kumot ti allowance da nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna, dyan manugang sa. Nay, anya kumangay ti makunana, kat maitad mo ti allowance da, kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi kan ni Rico, kat naibaganan da ita, iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Indi po si tukbatan iti bangkaw ti daduma. Agyamanak nanang, no dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpod, ta kaasi di asawa, medyo balasi utao. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, masida, ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na. Ti sasaadak dito abalay. Kaslasanak nga asawa ni Rico. Taninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itadnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsenda. Ay, aginggat kaano nga taaya maanusak ti kastoy. Pampanunutak laang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugudan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, tagpay sa maururnong ti patpatulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijibalasiw taaw. Tadi namot ngamin intalek kanyak. Umawawag ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngay mawag? Wala na. Excited na kiti ipadamag ko man ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na-aprobaran ti pakada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas. Sumangputa kiti mabait pa kay. Agpay, so Rico? Wen, kita mo? Medyo agbayagag dita. Tasanak kat nga rot anak bakasyon na dagos iti mayak dito eh. Kasta aya. Ay na, maragsakan na Rico.
Sigurado ang maragsakan mo't unay di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magagaranak na ro din, Lena. Dandan ikuyod ko lang kumandal daw. Aywan gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinakam mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang di amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan ti problema mi kaninanang. Nasayat na rin kasta. Ala, orayin yung arot ti panagawit ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatan nga agawit dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mat dito'y balay. Kumikom ti asawam kundi inam amang isagsaganay ti pangsarabo day ti isasangpot mo urikaw. Ay nagragsak kami ta nakaawid ka asikakaran kan anak ko. Kumusta mo't dananang kan Lena nga tatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan rikaw. Kat mamati ak nga dasaksakitan tinakam ni Lena bilibak ija asawam anak ko. Tawa na pulos timpakita na ama di kaninanang yaw. Nagtalinaan ti panagraam na kada kami anaganak mao. Amo ka nasingpot ni Lena tatang. Kat sana ka nagkamali nga iso ti pinilik nga agbaling ni asawa. Ken inadagit agbaling ni anak ko. Awan makunak iti asawam anak ko. Iso anagasat ka ni Lena. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung dananang kang Louie di kusina. Kasta kaya, Lena. Uwan, tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan kadagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Itatanalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no tinapate, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ko. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakita maama di kada kami kan di tatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami diti kasta. Amo kanak ko. Adalimad nga imimpanam asakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amo kasaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atub ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Katgapo iti dayta. Sa anak an apaay iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken ka, Lena? Maisa ka apagwadan nga asawa. Do sa balila ang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan?
Inapa mo ni Rico. Jack to aramidon day takada kayo, nanang. Nagsamak kada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itada ito'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon da ito iti kwarta nga impatpatulod mo, Rico. Naala, kitaan nyo, no mano ti linaon na. Hantoy. Nanang, apaya kastoy kadaklagatan ti linaon da ita libreta? Uwan magpaiso, nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaammo iti amin? Ultimo dagiti kasapulan diti balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlawag anak kao. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak kao. Ha? Ngam, kasanan dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga gina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ka. Sinungat ko ti inayaw, maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rico. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak iday. Ti kayat na nga aramiday. Aging ka napaliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad na ijay, di nan inlimad kanyak tararamidan na. Jack, amo no, anya ti sawag, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbang a pagbain ang balasang ko. Siyak ti rumbang a dumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman nakit pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang nga pagdanagam kadagiti aginam, kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasaya at yu kada kami. Jack amo no anya ti rumbang amariknak iti daydi agundaway manang emi. Kasla aklimned iti ayan ko. Jack ilimed, talagang ada sakit tinakam ko iti katugangak a babae. Gapo iti inaramid na. Ngamkas iti nakunana, Jack pulos impadlaw dayta. Naimbaglaangan takas dayta inaramid ko manang. Tano saan? Pagbababawyak ko maititong palbiag ko ti inaramid ko.
sinubok naklagayam ti katugangak. Itamanang, diretso kanya konti patpatulod ni Rico a kwarta, tasaanan akayat ni nanang na ti makibiyang pay. Dandanimot tan malpas ti balay nga ipatpatakdermi iti abay mutlaeng ti balay dagiti nakaikamangak. Saan mi akayat a maisina kada kami dagiti dadakkel ti asawak, agingga asibibiyagda manang Emmy. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Lena. Pagayam ko, Alena, nagasat ka, tanaikamang ka kadagiti nawada ti kapanunutan na. No paisaan ko maakas di awagas ti pan nakapasamak na. Ti pagsayaatan na unay, nagtalinaad ka na singpet anaikamang. Iso ana supapakan mo't iti kinaimbag, ti panagululimet, kan napintas apan nakilangan mo kadakwada. Ita, magungunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, kan nagtalinaad ti kinasaya at tilinangan nyo kadagiti nakaikamangam. Sapay kuma, takanayon anaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna